Amin. Tapasonang marohata, tapuji matuhata, marende mahita sian buku ende nomor 8 ayat sada sahatu tolu. Jehovah, Jehovah, Jehovah di goarmu maha sangapuni. Amin, amin. Pujian nami dotok tong goarmi di joromon. Sainang doholoku badia badindo goarmiu. Haleluya, haleluya. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, goarmido, dipuji hamion. Amen, amen. Hodo disuruh amai, namar holong rohai. Asasak malua mahamisian saluh mucea. Inujiho, inujiho. Jangjong mahamu. Otodi parbadia, pinuji dohoto. Amen, amen. Nasitong nang natiurpe, nang nadenggan sasude. Hodo manua hotu rohani sude hajomao. Haleluya, haleluya. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porabadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Tigor doaka dalani Jehovah, jala halak partigor mardalan disi. Alai anggo halak parjahat, tarsulandit dodisi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale
Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar, mauliate hudok kami ala dipabicar ho Tuhami barita na uli na manondangi rohanami. Ay ala ni iumbain hutanda hami ho dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomo ni roham hami saleleng dingoluon. Jalan naing martua hami bahenonmu. Say parbadiai marohanami marhite hite tondim. Jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot panggotapon roha portibion. Say palas marohanami mangoloiho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 238 ayat sada dohot pitu. Ibu tona sudehamu bidok Tuhata Yesus sai soadao dirimu hataku mapatulus alai bolokon masude parulanmu nasoture. Atong gir-gir mahitabe lau mangihuton Yesus daging tanang ko ditape kalehon matu Yesus ay nama jua Tuhani dang dapok hasonangani. Tatangihon ma patik ni debata, imasian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahanonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toro di tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si olowan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhumna dosogot akan na marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma para badiaon hari minggui, dina onom ari maulah hamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari para diana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilaki, manang naposom boro-boro, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay dina onom ari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do umbaen na di pasu-pasu debata Jahoba ari para dianai, jala di parbadiai. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata, lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, saya pargoy mahami, mangulahon na hombar di patikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 170 sada ayat sada dohot 2. Tadai maaw sukapi madohot rohaku.
topoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan, para siroha midahami dadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nogodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubu, jaladang ngadong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian aka dalanmu. Macai godang do pangalosionami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan di basam, dohot asini roham. Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposonami, dohot pangalosionami. Say ingot mahami, hombar do asini roham, dohot denggan di basam, ala ni guarmu ale Tuhan Yesus, marapamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu haseseani dosa. Songonondo hata ni Jahoba. Unang homabiar ay audo siluluan ho. Nungapola hujau goaramu au napunaho. Hasangapon madibata nadikijang. Amin. Kondol mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 765. Nang pemucat akadoloki nang putut beani dang tagamon olomucat ari rohani Jahobai nang pemagosogot langit nang pemagodohotano ili dang tagamon olomoba nanidok nadihatanai hoto asini rohana ro disaleleng-leleng na pedadam adameon tumnaso humor dito idohatani Jahoba Tuhan sian ay sihon hodo asini rohana ro bisa leleng-leleng na badan pada meon tumnaso humor dito idohatani Jahoba Tuhan sia sihon hodoi sautoi. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion
Ima na tersurat di pasal men 62 ayat 1 ayat 5. Tajahama marsikat soring. Ende sian si Daud. Tu di batas sambing do marhuraja rohaku. Sian ibana roh hatuaonku. Holan ibana do partano patuaku, do hot hatuauku. Sadia lelengon do hamu martahop dopak sadabawa. Tung luhut hamu naing manggarupakon ibana. Songon dorpi ne jomba, songon parik nama topas. Saya matutupi nasidana yang manucarkon ibana siang hati bulan nai. Mangapia digabus, mamasu-masu ia pamahana. Ape maburai do iago rohana sida di bagasan. Sewa. Ido sahatna, martua dona tumangihon hatani debata jala naun peopsa. Amin. Marenda mahita sian buku ende nomor 715 ayat 2 dohot tolu. Dai mau pangoloy hapusan mi marhobas di jom burju tokong patar maholong mi di pambahen aki manogudongani tutu haki. Luhut madiau dasiakho las marsakro haki di homai sogot di surgoi di idahohimi oh Jesus Tuhaki parholongi. Taha tindakon ma hapor seatai songona hina ditanggok hina tindakon ni dongata saparoseon di sandok portibion rap mahitamandok au porsea di bata Jehovah Ido ama pargogono suatu dosa. Untuk mapalangit doa tanah. au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai. Nagada-gada siang kodi probadia. Andorang suha bubuhan. Ido tuharta natumawa na bernit. Ipangungan silakus. Nama kekar pajal leibana yaho pinagsilang. Natuatu baduator dumitama. Namulak panolo dia di patuluhon. Nama naik ke surgo. Lalu siang kata Jehovah. Amanai parlogo na suha dosa. Isi laibana kanyang sogo tanahon. Mamuni halak na malulu dohot nama. Au porsea di tondi porbadia jala adong sada hudiana badia. Kuya atau panang Kristen akan nabadia. Dohot dia sesaan dosa. Dohot dia daging mangkuk. Mulak mamulu sogot dagingnya halak mamate. Dohot dia hamuluan suara-suara. Amin. Kondol mahamu.
KBG Makur dari Glorious Choir.
Sonari tabekema tikting. Titing di Huriata Minggu tanggal 6 Agustus tahun 2026. Na parjolo guarni minggu tasadarion ima minggu pasapuluho Trinitatis doho topik pos marohamuna unak kamu mabiar. Na paduahon pendaftaran par guru malua tahun ajaran 2026-2027. Hobartu program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2026 nunga dibuka pendaftaran tu par guru malua tahun ajaran 2026-2027. Boima didaftarhon tu sekretariat manak tu ganup situan abe. Hatotuon dohot persyaratan boima tajaha di warta cetak. Na patuluan ruas namoding. Na di hari Kamis 6 Agustus 2026 nasalpu nunga marujungolu amang situa doktorandus Jonggu Simatupang umur 54 tahun. Alamat Jalan Jamrut 3 Kapling A5 Cilandak Permai dari sektor Saroha. Nunga tudean natuari di hari Sabtu 8 Agustus 2026 di TPU Menteng Pulo. Tatangnya Agustus 2026 di Patupado ibadah doho perayaan ulang tahun na perjolo lansia berangklung. Acara perayaan di Patupa mulai pukul 10 maringanan di gereja doho di Serbaguna A. Na palimahon Dewan Diakonia hari Selasa tanggal 11 Agustus 2026 pukul 10 pitu wib di Patupado ibadah doho doa bersama marhite jum turuas namar sahid. Pinangido tuganup situa sektor sama dohoti doa bersamai. Hari Senin tanggal 10 Agustus 2026 di Patupa Huriata do perayaan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia na pa-81 tahun. Maringanan di halaman ni Garejata. Kegiatan dimulai doho upacara bendera jala diiringi lagu-lagu perjuangan sian kelompok lansia berangklung. Pinaboto tu sude kategorial boima mendaftarhon kegiatan na tusi kemasyarakatan. Na paonopo pertangyangan sektor hari Senin 10 Agustus 2026 pukul 10 wib patu paun ni Huriata do pertangyangan sektor Godung ima nani hasuton ni keluarga amak situa hardi lubatobing inang ida boru simbolon do inang ledi tambunan boru nainggolan. Maringanan di Serbaguna A naniuluhon ni amang padita luhut simbolon. Na paduahon hari Rabu tanggal 12 Agustus 2026 pukul 10 wib patu paun ni Huriata do pertangyangan sektor Sauduran. Iman nani hasuton ni keluarga amang Beverly Charles Panjaitan inang Angel Borusinaga do keluarga amang Julkifli Pasaribu inang Astrid Boru Lubaturuan. Maringanan di Serbaguna C na niuluhon ni amang padita luhut simbolon. Pinangido tu side parhalado do ruas nadong di ganup sektor asariama rotu partangyangani. Napapituon Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 10 Agustus 2026 pukul 7.30 wib satu nasipul di Patupado Sinode Distrik 8 DKI Jakarta na maringanan di NTV Tower, Jalan Pulau Mas Selatan nomor 31 RT 7 RW 7 Kayu Putih Jakarta Timur. Nani dohotan ni amang uluan Padita Ronald Manalu MTH, amang situa Martogi Lubatobing utusan Sinode Agung, amang situa Binsar Situmorang utusan Resort, doho inang Leli Kurnia Manurung Borustanggar utusan Sian Ruas. Napawaluhon selama ulang tahun Ari Hatutubu doho ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado doho ruas ni Huriata Pasaton selama ulang tahun Ari Hatutubu doho selama ulang tahun Ari Parbagason tu sude ruas ni Huria na tubu manang marbagas di tanggal sia saha tu tanggal 15 Agustus nanengro. Saya tu hatta mana mamasu-masu. Molo tunga dong ruas ni Huriata na sotar surat dope guarna di titing na ulang tahun ni di pabua matu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Aka titing na sojinahon hobar tu titik cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima saat ni titing di Huriata di bagasan minggu sadarion ta ingo bema maneng yakongi tu jolo ni tu hatta. Mauleate.
Tabegema kur sian paduan suara Kezia.
Marende mahita sian buku ende nomor 760 sia ayat sada dohot 2. Damini debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madita saluhutna. Bagaimana kabar ibu bapak saudara-saudara? Sehat dohamu akainang? Puji Tuhan mamolo sehat-sehat. Marlas ni roha donoek kamu akamang? Mau lihat ema di Tuhan, mau lo di bagasan lasni roa hitan waing. Adong namarsak siet tonga-tongata. Adong nama dele. Adong nama buah parukilonna. Nama minggon waing. Daong. Adong namar sahid. Anggiat ma dung tatangi ho jamita sadarion gabe lambenget mahita manaon akka parukilota. Jala gabe margugu mahita marpos ni roha tu debata dinatadala ni ngoluta manuhu silang natu hita. Tu akan amarlas ni roha nakaning anggiat ma dung tatangi ho jamita di bagasa minggu sadarion gabe mabaor makalas ni roha tatu humaliang. Amin. Atong hamuna kamanginang tabukka mabibelta turpuk jamita nagabe ojahan ni parsaurata di bagasa mingguon tarsurat di evangelium nasinurat ni si Matius biddu 14 ayat 22 sahatro di 30 hujahama di tonga-tongata tapai hutihut ma di bagasa rohata songonon. Dungi di das-das Yesus ma'akka sisianna marparau pajolohot tu baribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi duksaut dipamuli nakok ma sasadasa tudolok martangiang. Asa dung botari hola sahala nama disi.
Alai anggo parawi nung ngatar holang sian pasir. Jala disosak galubangido nasida. Ai alodo alogo itu nasida. Jadi martahi tahwa manuk Roma Yesus madapoton nasida di sisi ni tao. Jadi dung di ida sisiani ibana mardalan di sisi ni tawi marlangam manasida. Diri putodi pola manganggu hibe nasida sian biar ni roha nasida. Alai pitor di pakulingi Yesus manasida ninnama. Posma rohamuna audoon unak kamu mabiar. Dunginin na si Petrus mangalusi ibana. Ale Tuhan, anggohodo hape, dok ko na Roma dapat toko merdalan sian aiki. Gabe di dokma, Roma tong. Jadi mijur si Petrus siap parawi, merdalan sian aiki madapoto Yesus. Alai mamering alugo na gugui, mabiar maibana, jadi naing lonong gabi di jauhon. Tuhan, palua au. Jadi pitor di surduko Yesus tangan nama nakup ibana, jala di dok matu ibana. Ho siotik hapor siaon, pola ganggu roham. Laos bongot manasida tu parawi, jadi soma alugui. Jadi di sobahala na di parawi maibana akanin nama tutu doho anak ni debata. Ima sahatna songonima hata ni debata. Damang dainang nahinaholongan di bagasa Tuhan Yesus. Ia turpuk jami taon, tung takas doon ingot di pikirata. Ai mamuka siada dana iba mananghita na jolo, siada dana sikola minggu, nunga taboto adong barita ni Tuhan Yesus, merdalan di atas air. Idodangi, jalalonong si Petrus si sianay, uju didapat ton ibana Tuhan Yesus di sisi ni tawi. Domutusi di bayi topik ni minggu tasaderion, posma rohamuna, unak kamu mabiar. Hira naing madok, posma rohamuna, unak kamu mabiar song si Petrus. Setuju dohi tadi siak kamanginang? Setuju dohi tate. Posma rohamuna, unak kamu mabiar song si Petrus. Boy mata tiopon, unang mabiar. Yakin dohi taboy mangulahonon? Posma rohat tadi Tuhan Yesus, unak kita mabiar. Amin. Songon naso yakin do. Mabiar dohamu? Mabiar. Yakin dohamu? Mabiar do ale yakin do. Anom maju taida manang bohado bahinot ta mangalusi suku-suku non. Boy do pos rohat ta jala dang mabiar. Tabering majuan non. Adong sada edde pop Batak nato puhui ngot tiki para de jami taonau. Dak kuboto manang nadi ngot tamu do pe eddeon nasinura ni sinahum situmorang. Meragam-ragam do anggo sita-sita dihita manusia. Marasing-asing do anggo pangidoan diganug-ganug jolma. Hamoraon, hagabeon, hasangapon, ido dilului nadeba. Di nadeba asal mah viral goarna tahe. Nang jagor sinahum makarangit dion. Asal matar barita ninna di hatan yede yang zaman noaing viral magwarni. Meragam-ragam do tutu hamu akka manginang sita-sita ni jolma. Ala marasing-asing dohi taganub ba asing matong sita-sitata. Macamon jala godang. Alay hubua majuna general asabuit atusi. Aidang apala binoto noaing songo dia perngulot ta siganupari ruas ni kebayoran baru dang apala hubo takas. Alay secara general molak kanapo so manang bajar-bajar parsikola ado pada umumna sita-sita nion.
Sita-sita nion ima lulus may bana sekolah, boy may bana masuk tu universitas, dungi gebi pejabat may bana, hasil may bana sukses. Ido sita-sita niaka bajar-bajar. Mola kana po sebulung atar dia masih sita-sita nion. Jupang manian si rokak ni todina. Molo anak buru dibayakon ibana sita-sita ni rohana naganteng manian. Parpangkat godang hepengna. Ima sita-sita ni anak buru. Alehamnya kedulu-dulu arang do sita-sitana. Nauli manian. Labok marpak kuling. Boru sasada. Namora bapakna. Duli-duli ni batak kan tar songonido. Sita-sita ni rohana naneng marok kapon. Molo adong akka keluarga muda, akka keluarga na baru marumah tangga, masih sita-sita nion. Dapok namanian, manang meridang manasida dililiti ador nama nina, dungi mabangu jabu manasida, keluarga kecil, bahagia manasida, ido sita-sitana. Mola kaparuh baya, molo huber sia gijango sia jolon noaing lebih banyak paruh baya ke lansia ini yang merminggu jam 8. Akka dia masih sita-sita ni rohamu nak kamanginang. Muli mania buru kiamang nina. Manguli mania anak kiamang. Asa hujalo ulos aro tahe. Ulos pacamot inna. Ima sita-sita ni akka paruh baya. Mola kalansia kainang akka dia masih sita-sita muna. Haru atau mau dia lak Tuhani. Ido sita-sita muna. Manang lansia. Siapa bilang lansia itu tidak berguna? Godang do penabe hulaon nami. Sita-sita niya kalansia adong manian patarwo lau olahraga ganuk pagi. Adong manian mabe program to kalansion asa tetap produktif. Ido sita-sita ni lansia. Songoni mahamo akka manginang ragam niya kasita-sita dot pangiduan ni jolma. Alai laos hobar tu ragam ni sita-sitai doho tu ragam ni pangiduan ido ro akka parukilon. Sianido tubu akka parukilon. Molo tarajumi, molo tapamanat. Sianido ro akka parukilon di ngolut taon. Misalna, molo mula kita muda sita kenyangani. Akka bajar-bajar, sita-sita ni rohana, ikon mersiajar. Sikola burju asa lulus. Aleado diula. Bana marmet sosomat tong. Namar media sosialon, gabi mardakai ma pikiranna, dang fokus sekolah. Hape mardapot ujian, marukil may bana, dang boy dia lusi ujian. Akka naposo na kaningan, nanaing mangalului rokak ni toddi. Sita-sita ni rohana, ikon nauli manian, buru sasada ninna. Badakya dapat buru sasada. Gabi marukil may bana. Ikon namora manya bapakna, dakke dapok na namora bapakna, akan na bajupang do tibana, akan na biasa-biasa do, merukil na ibana, dang hobar tu na dipikir ibana, na jupang na. Soalnya denikesi anak kaning, kadang-kadang apa yang ku alami tidak seperti yang ku harapkanin. Akka hamu akka manginang na kaningan nang paruh baya, sita-sita ni rohamuna harumuli mania burukon. Harum manguli manian enakon. Apa haruna terjadi? Nunga kepala 3 mendekati kepala 4, dang radong rohana lau manguli. Asing nama noaing cara berpikir di naposo dohot tiki hamu poso na julu. Marukil ma alani i. Anggotang yang ninatorasna hatok masohot burukon. Hapi burune martangiang Tuhan manak somuli piau leholas ni roha diau. Ngamaralo betong pangidon ninatoras dohot burunai. Merukil ma natoras nai. Akalan siya nakaninga sita-sita mo na kainang adong manian patarohami nanaing senam lension dang adong pahupuna daktar perbagai bimana ruhon alana urusan nasing merukil ma manang akka marmatean akka perjolu makadongan na lensia merukil ma ngalau bedong aki sasadao na matading sian angkatan nami hola nau namanin merukil maalan yaka sita-sitai anggo dimulanai tiki mabay sita-sita ni rohat tahita semangat do hita dangi
tarsongon neng ahai di olahraga. Pokoknya mulai sekarang bakar lemak. Nina. Adong intermittent fasting. Dibae programna. Itu cita-cita ni rohana. Pokoknya turun berat badan, kadar gula terkontrol. Dibae ma programna. Sadari 2 hari bahadon. Merdalat don. Seminggu 2 minggu bahadon. Merdalat don. Minggu ketiga, bolong. Minggu keempat, bolong. Minggu kelima, bulan berikutnya, dang adong be. Somal do songoni di awal tahun do adong, resolusi. Bulan Maret, dang adong be resolusi dan binoto be di dia. Songoni do hamu akka manginang di ngodut tahun. Mono tapamana tutur pukon nakaning, hola diberkalaki merdalat Tuhan Yesus di sisi ni tawi, mabiar, isi doan, begu doi. Hola idok Tuhan Yesus, do on, unak kamu mabiar. Oh ido, terus si Petrus, sita-sita di rohana, anggo Tuhan idoi, anggo guru idoi, bah, asa doa, molohori Tuhan, jawa merdel doto, baroho, inna Tuhan Yesus, madiulah si Petrus, bersemangat ibana, 1 langkah bisa, 2 langkah bisa, semangat di petong, dung langkah ketiga diberi, sona gue lugusan kanan, siak kiri lonong. Songon nagodang tapar sita di ngolut tahun, anggo dimulana semangat dohita. Alai dung merdala kita godang maka alugu sinakaningan. Godang maka tantangan. Gabe olo mahita munggil. Gabe olo mahita tergoda. Mardakai pikiran nakaningan. Gabe olo mahita madabu tinggang. Imajo tahap kedua naikon pamana totta. Asamura hubayakon lau mangalapati jamitonau. Gabe huingot ma tiki mahasiswa teologi di siatar najului. Saya huingot do molo jupang borngin ala di asrama do kami tinggal. Maka tatai maka dongan sa asrama aka anak buru di asrama putri, aka bawa di asrama putra. Saya huingok do mulu merunung-unuk kami di asrama, ama pembahasan nami. Anon mulu ngapan di tahita-hati aka dongan. Au songon dan no program di huria bainokku. Masih padok na ibinoto nama do masih padok aka pikiran na imajinasina mulu ngagawi paddi tabi. Denggam matutui. Unak songon abang tapat di tauk kita na alana di hurian songonon inat tong di bait dosan denggam mai sau mahami paddita dung paddita hami ado hu hatai hami mulu marpungu-pungu sena imada ho tabo ngapaddita resort au paddita fungsional do pena au do mulu paddita resort au songonon do bainokku ninna dungi di laun-laun nyari tabba taon adong mana berkesempatan gabe paddita resort. Marpungu amuse molo rawo pandita, manang sino di godang, marpungu, martaringo amusena. Baru di si paddita resort namin. Au deba songono per kiloku inna. Dang kurang pas do mulu paddita resort. Dang bui membuat kebijakan secara luas. Memang iko preses do. Dung preses amuse dihatai. Dangarang dupe hami satu preses, jedang bui dupe wahatahon. Alena yang dodohonok kamu, naneng dohonok kamu akamanginang, anggo dimulanai, godang do tarang-rangi. Dung niulahon, hapat di taonon, binoto ma songonodo paru kilonnya karuas. Songonodo karakternya kasitua do ngaparhalado. Songonodo tantangan sian hobar manang balian ni huria. Gabi songon namuba mamuseroa, bohadon waing. Ulahonot to dopio. Ay molo liat di sodo iba, dang tarbani ba mabay pengaruh. Berarti kopang ido do sa paddita resort iba. Dung paddita resort, tong do mulak. Dang dingok na di sita-sitahon natwari. Gabiasing musena. Jadi molo mulak iba musena tujolo. Sebelum gabi mahasiswa teologi do iba. Lau borak siakuta do pena. Lau tu dia inang. Neng pataru para mamodo neng masuk tu STT di siatar ninna. Anggo di siat tung ibang macai
tigor hia betang yang hilala. Tuhan iko gabi sikola padita doau, iko padita do muse. Ali dung mahasiswa iba, soni ngok be, ngagabi nasing musena, mempengaruhi pikiran do tindakan. Songoni ma paru kiloni hamu akka manginang, songo si Petrusi, hola rue lugui, pitor munggil ibana. Anggo tiki di bereng ibana Tuhan Yesus di jolona, porsia di ibana, semangat di ibana. Apalagi dung idok Tuhan Yesus, Roma hoin. Dungi merdalan ibana. Alai itor Roma ka persoalan debuma. Jadi mulai dok topik ni mingguan, pos maroham, unak kamu mabiar. Bohado hita mangalapation hamu akka manginang. Salah satu refleksi yang paling banyak disebutkan tentang teks ini adalah jika perhatian orang percaya kepada pergumulan atau gelombang kehidupan, hidup bisa membuat kita jatuh dan tenggelam. Takas do hata begino ni kan, akka manginang. Molo persoalan ningoluido, nagabe fokus, ido mabay kita olo, lonong. Ale molo husuk kun naik tu hita, hurimang-rimangi. Molo ro tu hita persoalan, tarbahik kita horodang fokus tu persoalan. Molo topu rongom, perukilon, tarbahik kita horoa, pos maroh aku di Tuhani, dang mebiarau, manang bohape balgani persoalan on. Tarbahik kita mandok songoni, dang tarbahik kita. Memang ikko gabe dilolai do pikirata, dilolai persoalan do pikirata. Hudok majo, taikuti do raon di media sosial sebulan terakhir ini. Adong kecelakaan beruntun di Sibolangit. Di Botahamu di Kanak Kenang, meninggal 4 orang korban. Salah satu dari situ adalah suami pendeta kita. Mulu soni topu naro persoalan. Tarbahik kita memadokon, pos roh aku di Tuhani. Belum tentu. Minggu nasalpu, paditata borhak sada. Mau ikuti di media sosial, dangaruk saya, dangarung dia. Share mod dope ninna. Mulu soni rotop puni persoalan. Tarbahik kita dodang ganggu pikirata, dang tarbahik kita akka manginang. Dang tarbahik kita dang terganggu binahinnya ke persoalan. Namet-met persoalani, nabalgape persoalani, boy doi manggugai pikirata, dohot hapor siaotta. Alai bohado hita bertindak, manang bersikap di situasi molotopu rongom. Manang dang topuro persoalani, saya terus nene-nene holanotors persoalan ningoluna. Molo songoni majo misalnya tadopi bohado hita bersikap ido nanaing pamanatotta. Ditiki neng lonong si Petrus, ahma dijoho si Petrus. Tuhan, pelua au. Itor marsuara si Petrus, berteriak dia, Tuhan, pelua au. Ahma idok Tuhan Yesus tu si Petrus, nang tuhita. Pola maganggu roham, disodoa. Ido nang doain Tuhan Yesus. Karena kaningan percakapan ini, merdalan Yesus di sisi ni tao, roh parawisano diberek kalaki. Mabiar, unak kamu mabiar audoon. Atong molohode jowau ina si Petrus. Berarti kan masih dopa-dopa do nasida. Alai mabiar ribana lonong. Idok Yesus ma, ho sioti kapor sial. Pola maganggu roham, disodoau nin. Alai dalam kehidupan sehari-hari, dalam kehidupan kenyataan. Boy do tabering buhini Tuhan Yesus akka manginang, kan secara kasat mata dang bui tadokon hubereng do gitu. Secara reflektif kita bisa menyaksikannya. Alai secara kasat mata dang tabereng. Alai na ikon hapor siaota, taring untuk pos nirhon, ikopos rohata rap do Tuhan Yesus do hita. Manang las penak kaning rohata, manang marukil pehita, manang marsai pehita. Ikopos do rohata
rabdo Tuhan Yesus doho tau di ngolukon. Mananga hape ulau kunoai, mananga hape nahu rencana ho dipikirakon, diboto Tuhan Yesus doi. Diboto Tuhan ido nabuni dipikirakku nang di rohakku. Marsak piau tu matangis, tangis ma audisi. Huboto do disido Tuhan Yesus manangi-nangi tangis si. Asa songon edeni punguaninai doon manang korni punguanina do manang korni sude doon. Unang mabiar ho, unang mabiar ho, unang mabiar ho di ngolumi. Nga populer lagu noaing dangi. Adong do Tuhani nasai maddongani ho. Unang meganggu ho jono do Tuhani dilabung mi. Dang loason naho merdalan sasadaho. Tapamanat hatani ede. Dang loason naho merdalan sasadaho. Dang didok, dang loason naho marsak torus. Alai dang loason naho merdalan sasadaho. Tuhan tidak akan membiarkan kita berjalan sendirian. Soal ada persoalan dalam perjalanan ini, itu hal lain. Soal ada sukacita dalam perjalanan itu hal lain. Artinya Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Tusido pos nirohaon naing diarahon. Pos marohata rabdo Tuhan Yesus do tita. Mula-mula kita tuh pertanyaan do refleksi nakaina di jolo. Marmacam manang meragam do rumang ni jolma, meragam do latar belakang, meragam do persoalan di adopi jolmai. Jadi uduk ni lirik ni ede punguan kor inai nakaning didok ingot ma danga dong nasonang di Portibion. Memang seliling di Portibio kita hamu kamanginang paru kilo do Jabar tadangi. Seliling di Hasianganok kita paru kilo do. Songo dia kadar di paru kilo ni berbeda-beda mungkin. Alai koni ngotot tado paru kilo do seliling di Hasianganok. Ingok madanga dong nasonang di Portibion. Sotung diri puroham. Si parsangapi namo rajongi diri pohodang arok si pikiran ni nendei. Sotung diri puroham dirim namarsak naluja ala ni ruduk ni parnguluonon. Sudedo halak mamulus galubang ni nguluon. Ingot mai unang madele. Jadi ta ingok ma sudedo si sakui sahit na bedo hitawan nenay. Molaka naposo asing do pergumulan na akka ina lansia asing do paru kilon na. Nang ama lansia pe, nang pe sama-sama lansia budo marasing paru kilon na. Jadi unak kita olo mamikiri holan paru kiloni. Nanaing tiopot ta ima hamu akka manginang. Manang songo dia pe rumang ni pergumulan ni ngoluta. Manang songo dia pe borak ni persoalan na taadopi, manang songo dia pe tantangan. Naung tabolus, manang na sedang tabolus noaing, dohot na naing tabolus mersugot hadon na sutaboto dope, taingot ma, mololomos hita binahen ni, bamarsak mahita disi, lomos maho disi, molo marsak ko binahen ni, arsak ko ma disi, molo tangis so binahen ni, tangis somba disi alai ingot disido Tuhan Yesus rap dohot hita manaon nadok doki asatong songoni balik na mololas perohaku ikoni ngotokku do disodo Tuhan Yesus marlas ni roha do tau idu bain hurok nakaning mololas perohat tano yang sadarion taingot mabaor manian las ni roha taon tuhu maliyang berdampak manian las ni roha taon tu akka nama merek kita, narap do tita, namar saur do tita. Unang holan dihita las ni rohai. Molo marsa pehita, taingok ma disido Tuhani, madongadongani hita. Raik ko bulusot ta arsakon, raik kon adopat ta pergumulanon, lau patuguhon hapor seotta. Na pasti ikko pos rohata didongani Tuhani do hita, aidang di loas hita merdalan sesada hita mamulus akka pergumulani. Amin. Atong mula-mula kita tu suku-suku na di jolo nakaning. Pos marohamuna unak kamu mabiar.
Pos marohata disi akka manginang. Porsea mahita disi. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatudosan. Para si roha na sumurung. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Namadok molate dohami tuho sian nasa rohanami. Ala diudut hoho sanami rasira sanuaing. Jala di jauho hami marhite-hite barita nauli. Tuhan nguluan naso rasuda. Ditupakko dohami marsonak-sonang mananginangi hatam na badiyay. Say pahot ma dihami ro di pinoparnami jamita nasiak katam. Akub ni lehot tuhami si parmahan. Tiroi mahuriam ay hodo pangodingan dohot hapurusan yakka namar si taonon ala ni guarno. Lehom mahamubon ni roha diakka na sutumadaho. Dohot di parugamo na asing. Asa saluhut jol matumadaho jala mamuji guarno. Pasu-pasu ma saluhut parguru na naing masuk tuhara jaumu. Dohot saluhut akan na naing makatidakkon haporsyaon na. Asa tunggabi ruas na mangulu na sida di huriami. Tabay maasini roham di pamareta na gumonggo pami. Rodi saluhut dongan nami pangarajay. Pasu-pasu masaluhut akan na martohona di bagasa kuryon. Parbadiay madoho na mardonga saripe. Say parrohay manasida mangajari akanak kona na nilehomitu na sidabe. Pasu-pasu saluhut pangomoa dohot ulaon nature. Padau masyak kami toru-toru na tamahia mangonay tuhami. Jalalehom mauda dohot lasnyari di tikinabe. Apuli masaluhut na mabalu dohot dakdana na sopot somarama somarina. Rodi saluhut akan na marsahit. Akan na pugos dohot akan na dibagasa pangujunan. Patuduhom matu nasida roham na marasii. Asa diboto nasida pasangapo guarmu na badiyay. Ale Tuhan debata amanami. Urupi ganuk na tarsosak. Hodo si Pangulo hajol maon. Jala padungo mahami marhite-hite tor di porbadia. Asa hobas hami diha susuda ni bohal nami. Say pargugui mahami asa huhabiari hami ho saliling mangulu hami. Ia mate pe hami asa toktong mian hami di bagasan asini roham. Maradiak kami di bagasan damem. Jala mulak mangulu hami ala ni hagogo ommu. Laumanean na hinirim ni rohanami hian. Ima hasonangan saliling nililingna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita laus tapapungu mapiliata. Nampur haba-habai Tuhan maparlinggo mani Tugut kape portibion Tuhan maparlinggo mani Yesus patano batoani di tanaon di ngolumon Ay Yesus patano batoani Hodro di saleleng nai Harian nang borginai Tuhan maparlinggo mani Maporus na sabiarmi Tuhan maparlinggo mani Ay Yesus patrano batoani Partano batoani Otro di saleleng nai
Tahope hali sungsungi Tuhan maparlinggoman mi Tuhan pasonang ulumi Tuhan maparlinggoman mi Ay Jesus to partano batoani di tanoon di ngolumon Ay Jesus to partano batoani otro di saleleng nai O Jesus partahanaki Sama parlinggomaki Pai masotos hosaki Sai homa parlinggomaki Ay Jesus to partano batoani Di tanoon di ngolumon Ay Jesus to partano batoani Otro di saleleng nai Nang purpe haba-habai Tuhan maparlinggoman mi Umutape portibion Tuhan maparlinggoman mi Ay Jesus to partano batoani Di tanoon di ngolumon Ay Jesus to partano batoani Otro di saleleng nai Tatangya koma piliata tuado pani debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dingga dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasata hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni sileho-leho mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni Oniro di pamataku Hosadot gogoki Rodi saluhut artaku Upasahan Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua tuangaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dona puna harajaon dohok hagogoon rodi hasamapon saleleng nileleng man
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabe. Ih, bagus ya hijau kita.